ko hanga ito kalaw. Isa sa matapo. Kaya umaahon ko tulay nito tapo. Uhiyo kay normal. Ito ta. Ay tala po sa kaholo. Magkalaman mo po. Patulawa ko tama piligis na lang. Sorry peke, pagkamalo-malo atin. Nahitala sa katak. At nautolo na na, umuamay. Kato at katamiya. Kau ibe kau top dan normal. Kau pun seru. Toto fano. Pun fasta yo tua masta. Lalu fakta nak katamiya. Ani ko na yon takpo. Lama kan mo terio ye to. Okay dia hon. Wai dia ko kata. Yo si pero fata. Ko dia bebe mo ver na mo de mini pati. Kato at kaya sa kamiya. Demi mahi apu. Kalau bakal apu mereka. Bisa tak apu sini mo. Tahu mah mau apa. Mau kilo. Mau apa? Itu tahu sih. Fai fattoria la fai. Lave menu e tama pilisi. Tumi. Salut baba taim kai ma e ta. Abe ni pas ko fe holo to. Fai ora fei na ma. Dico che kia. Hawa di rotto. E così lui feina. Non sua un fatto mio. Si fa chi sui per voi. Lo fai a metà. Stava benissimo. Lo fai a tutti. Non lo vedi a conoscere una fattoria. Ahora kan mana? Atau pembuat ke sekolah buat mau sih. Orang tidak kita tahu. Kau jadi kita. Wah tu boleh. Saya tak sendiri macam tu. Saya pusing tu. Ibe, dia mau saya nak tu kalau tak ibe, ini masih satu dia. Itu ada satu dia. Yes, semua. Dia ini family. Ini mau jadi apa pun. Apa ya? Dia fez satu cara. Sai. Fi qalna mama. Mufaraha amwaf. Tawbi ka to. Pas. Kayu mahal sama. Jadi dia buat dia mana tahu.
Ira au kei kunga tonu le konga no ko ono ko di malu pembe ilo to tahu ta batu ke mahina ke yato mahina wa fa au ta hine kuini nanas pau ko hai fine ko e malata o tu serenite da boa do que fare lá no meu da boa do tama bini si clown tama tu foto au cara como fare lá ma tu que eu faço lo ve e firu o tal semua bude todo fata kabari rumah kama bini si clown tu que eu fanga pe tramalo e fono a meloto tu que fanga kada tu fatomia como mafi to tu que au tu fa malo ia o e fiasi coin no uma tu pe afasta e no mas nga ko pulo ai ni tu tau ai fia fa ko koi neo ngo ku kaua ka ku ka puto e funga e funwa ya ku ke pulo nga ya tonga ko nga koula na to mi loto palasi ne puri atu kambe mama ko ini io ai que teni tapua ko fatu pai pai ki fare o amo ofo tahine kuini hala valu mata aho neo mo to fata kavare ko nga mo ni be aki rea mapagi e wha kai toki ala ala te anga ngatu aine whakamaringa aine ngahi mai mo aola i he whanua botonga kina ne mea takai holo i he tuku hausia ia tala i a hono uhinga lotu e pe moia ko na e kai ke lau funga waka kai fe ala kai si a longa whainga tā ia tō e mahina i kuonga hono wha e ngihi ai a tō tangi lau aitu e whanau ai whiuhu o tau whanua more fae fita fae na fae falalaki ai fae na fae whapinangaki ai fae na tuku ai e opo oka o tau whanua fae na ne hanga fofola e whala ia fae e tātāranga e whunga e whanua ke hapa tupu e whanua ke fai e pe atu koe. Fai fita kuini hala e walu mata aho. Na e au pe ho mā i moa o la. Ie ngahi sai o leo mā i moa i e piano. O ngā koe tokoni ki e malanga. Io. Kia neonga uto e mahina hono wha na ne haerea e hatu i o matou. Ka koe a hondi. Lolo tonga ato fai whatongia e mahina e kuonga hono no ko fai fita i o tau whanua tu ke tuu ke e tau oko oka tu ke tuu ke e tau whatunga motua o tau whanua
Oia, tene whetongi e te Ele noa, tō whatongia ko ke whea, kai ngalo i au, mawhi tōtu ke hau, kia mo whare ha kiri. Aho tau toa ko whangai i whangai la. Ahoni, ange koe whakarea ko ke whai, Eo mo pe, ai te si, te koe si pe kai ha. Te hange, koe tala o hinga, whanga ko whewhe holoto i o koulata iau. Te koe no hinga. I kai ke tō i ke. Aho i futoa ko hangai koe lau. Ahoni, ko ato. I uta pia mo tahi. Whakatau ka tea ho tō whatongia. E whia whini ke toi tā i o kupangai koe whengu ui. Kere noa koe angai ai, tau tō whatongia. Kau kaua ho kauala. Ia kau kaua ho whanonga. Koe angai ai te he langi pa mo tau i maa. Katawange ke toa maf. Tau moringa ene kere si mo whakapurupura ki motola ene merino. Mo toi whakafoki. Ai mea nai to'o me ai anga me. Whai e whamosia i hua koini. Tō i ngā. Tau whanonga ia i wafe mafi tū. Lewe mana apatawa. Tawa pia koe ngā ue. Tau hia koe ngā ue a matotu ki he hau. Oda, atu ngā nolai ke ngā ue. Tau ke pārapara, sa pāti i kone ki pakanaki, o koroa, tau kate tōnaki, i peito ka tau ki malu. Ara peito. This is your number. 887 85 Good Jesus, man. Is your phone working? No.